Nokbe asong ahin pen Indigenous People Day arni along kachetongdunsi khei kethe atum kheiso alongle kacherai adim kahumri dam. West Karbi Anglong Kheroni thana keparlo Kheroni adangpi along kheiso alongle along kebe keche aso atum kacherai alongle along Nokbe asong ahin pen kahumri dam. Kechengsi ke Kheroni Girls High School alongle langdamlo. Lapen along along adim along langdamlo. Labangso along kejapon Litsong Rongphar mephu Sarsing Engleng, Bikram Rongphar atum chetongdun pen ingsamjin pen pajutpon. অ, দে, দাদা। আমি আপোনাৰ কাৰণে directly blame কৰিব নাই। বিহাৰী কমিউনিটিৰ কাৰণে আমি ব্লেম কৰিব, এইটো কথা নহয় দেই। কিন্তু আমাৰ জেগাটো আমাৰতো ছেভ কৰিব লাগে, এইটো আমাৰ যি হ'লেতো আমাৰতো মালিক। এইটো স্পষ্টকৈ আপোনাৰ কাৰণে কৈছোঁ। কিন্তু কি কাৰণে যোনটো আপোনাৰ এটা ডকুমেণ্টছ আছে, পট্টা থাকিলেতো আমিতো ক'বলৈ একো নাই। একো নাই। 1%-ও ক'বলৈ নাই। কিন্তু চিষ্টেমত থাকিব লাগিব, এটা কথা আৰু। যোনটো মই অথনি কৈছেতো, ফৰ এক্সাম্পল, বাইক চলালেওতো কিছুমানতো কম্প্ৰমাইজ মানুহ থাকি যাব পাৰে অফিচত, একটা কথা দেই। কিন্তু আপোনালোকে ভৱিষ্যত থাকিবলৈ যদি ডকুমেণ্টছ থাকিব লাগিব, পট্টা থাকিব লাগিব। আমিতো ইমান ব্লেম নকৰিম, আমাৰোতো নিজৰ জেগাত বুলি পট্টা নাথাকিলেতো নহ'ব না, পট্টা থাকিব লাগিব। এতিয়াতো ইয়াত ডাইৰেক্ট পাট্টা তো নাই, আগত যে মাজত একবাৰ খাজানাটো দি আছিলে। খাজানা কেনেকে দিব পাৰিছে? পাট্টা নাই যদি কেনেকে খাজানা দিব পাৰিব? আৰু একচেপ্ট কোনে কৰে এইটো? আগততো আছিলে, মাজতে এইটো মা দেউতা নহয়, মা দেউতা নহয়। মানে কথাটো হ'ল, আমি অহাটো এনেকুৱা হা, চাৰ্কলৰ পৰা যি ডকুমেণ্ট পাইছে, কিন্তু ইয়াত গোটেইখিনি আপোনালোকে এইটো গম পায়, মইতো ইয়াত গম পাওঁ। এতিয়া বোলো ইয়াতে মই লোকেল হয়, ফিলাংকি হয়। ইয়াতো আপুনি গম পায় যে এইটো গাৰ্লছ স্কুলৰ এইটো কিবা হয়, মাটি হয়, হয়নে নহয়? আপোনালোকে গম পায়। সেইটো কাৰণে মানে আমি এইটো জানিব বিচাৰিছোঁ যে চব গোটেইখিনি আমাৰ ইয়াত টোটেল আছিলে 34 বিঘা। এইটো চব গোটেইখিনি ডকুমেণ্ট আছে এইটো। ৰিচিপ্ট আছে আপোনাৰ তাত? কিন্তু এইটো যে আপোনালোকে নহয়, আমি কোৱা নাই যে আপোনাক এটা নাথাকিবি, নাথাকিবি, এইটো নহয়। এইবিলাক কিন্তু নহয়। চব নিয়ম আছে ভাই। যদি আপোনাৰ থাকিলে যদি পট্টা থাকিব লাগিব। পট্টা থাকিলেতো আমি হয় নে ক'বলৈ নহয়? একো দৰকাৰ নাই। পট্টা থাকিব লাগিব, ডকুমেণ্ট থাকিব লাগিব, আমি ক'বলৈ একো নাই। কিন্তু পট্টা থাকিব লাগে। এইটোতো আমাৰতো পট্টা আছে, চব আছে, কিন্তু সেই এইটো গাৰ্লছ কলেজ, গাৰ্লছ স্কুলত মাটি হয়, খিনি আহিছোঁ আমি দেই। যদি ডকুমেণ্ট একো নাইতো আপোনাক এটা থাকিবলৈ পাব নাথাকিব। মানে কাগজৰ ভিতৰত এনেকা দেখাই আছে কি গাৰ্লছ স্কুল ইয়াতে বহা আছে। এনেকা দেখাই আছে না? নহয়, দাগ নম্বৰ তিনিটা আছে দেই। নাই ইয়াতে। হা? গাৰ্লছ স্কুলটো বহা নাই। নহয়, আপোনাৰ নহয়, নহয়। এইটো কি বস্তু তেনেহ'লে? এইটো গাৰ্লছ স্কুল, আপুনি ক'লে স্কুল নাই। নহয়, আমি কৈছোঁ তোমাৰ ডকুমেণ্ট থাকিলেতো আমি ক'বলৈ একো নাই। একো নাই। একো নাই। আপোনালোকে যিহেতু খাজানা ৰিচিপ্ট আছে নে নাই? অ, আচ্ছা, আপোনাৰ খাজানা নাই, খাজানা যদি আছে ন? কিমান বিঘা লিখা আছে? পট্টা নাথাকিলে আমিতো সদায় আহি থাকিব লাগিব। 12 বিঘা আছে। ইয়াত দেখাই আছে বেলেগ কিছু। হা? চাৰ্কল অফিচত গ'লেতো গম পাই যাব। এইটো গোটেইখিনি ইয়াত আছে, 34 বিঘা আছে। 34. Anke nelitum non dak nanghumri abangke thekthong alam lo, Karbi Anglong along abangke non longle kacherai. Lapen Karbi Anglong along det alang, Karbi Anglong along det bon lapuson ke Karbi atum longle patta ahemphu atum che-otdong che-otdong ta bang parok atum kacherai. Tame non laso adim abang ke nangkehang kong abangke la-an arni pen itum Karbi Anglong kehang Kasarlangkong dak Phelangpi along dak Girls School along along dak chiri 35 do pu halaso abangke council aphan thanpiklo, parjupiklo, asidin amei along, asidin kachesong, asidin angdeng along ta itum thanbomlo. Sitame non anta council atum pen ardi ke-enpon lapuson avesi, nelitum dak penang asong atum chelangsi thurpaksi Dongkamukam circle office dam pensi itum dak angkon address map lahai kadokave itum longlo. Address map kadokave longlo, ladak kelong ateng pulotang ladak abangke dak number 5, 6 and 5, 7 and 9. Laso dak number ateng pen ladak do thiplo tame non ladak kedo abangke ningkan 40, 50 lo dak kedo, dak abangke angton keche sum de bang non building achikim non chengtanglo. Nanglitum lang-ik tame building achikim chengtanglo, hem kachikim chepathitanglo, hem rit kachikim chepangtuitanglo, halapuson dak nangtheklong rongsi. Jasemet pet abangke khei aphan kapinrem, khei aphan kelangslet pu kali. The aron ateng pen pulo itum komane akhei aphan kelangslet nangji pu, mane pen akhei pen kachetheng kachechok nangji hala ta kali. The jasemet pe aron si dokoklo apot, aron si nangpinchonglo apot lapen lake Girls School alongle non ladak itum Phelangpi along ladak ilitum stadium kimathai ave, auditorium kimathai ave. Te dak Girls School along dak chiri 34, chiri 35 alongle abangke ladak council atum pini arni an ta chepajok thekthe hala abang ningduk meme alam. Apotsi pini laso achatai pen mai Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum kadokave do-an aphan name kachiningri tha abangke pini nanglitum aphan ladak laso pherangke achatai abang nangpachini abangke Penap penapdik angbong pen laso birta longlo apot, nanglitum birta kelonglo pulo tangte circle office atum aphan atoi ani na alanglitum nangtoisi ladak abang nang-asar nangpasarve pensi dak abang eviction abang nangpaklem serak nangpo. Athe lake girls school longle lapen itum arjudaklo. Alanglitum along thangnat longle apatta ta ave, thangnat longle alo ta ave, dak ningkan phokep throkkep ta alanglitum abang dak ke longle alo ave pini pini dobomlo. Ilitum abang kapangkri lapen kelangre, kelang kachiri halaso pulo si halaso aphan abang ke nelitum council aphan labangsi itum ahin pen kachiningri pon lapon padolo. Lapen dak Kheroni Girls School alongledet kali, dak tebok terai adung rai penang an dak la departmental lapuson do, forest land do, soil conservation do, irrigation alongle do, lapen sericulture alongle do, lapen jasemet pet ning duk nai abang ke dak Phelangpi main hithi dak Phelangpi a-market along mara ladak anta abang keche atum si dak abang longle cherai thip thangjang. Lasi halaso abang ke dak laso aputhak abang council atum abang asapso ardi kipi aphan si labang pachini pon. Pirthe along 700 million a population angbong pen indigenous peoples mate ilitum ason kheiso khei barim atum aphai abang ke 5% total pirthe along kedo. Lasi UN pen mata mathalo je la kheiso barim atum ke ajutang jubat alam aki pindeng sumpot pen chenglok kadokave ta ingcholim. Sita khei atum aphai kompik lapen latum paphi-olang. Apotsi laso khei atum aphan raikom pini, raikom pipe pulo tangte aphai kethe atum, keplang paphrang atum, kethek paphrang akhei kethe atum, la kheiso atum alongle phelang cherai pidetpo, ani marokom jutang jubat aphan no pidetji, lapen ke latum political rights pen chenglok social culture kadokave ta aphan no pi-etji pu ajoine si pini UN General Assembly pen mata laso Indigenous Peoples Day pu abang ke 9 August aningkanvang ta pirthe angkang ta palon ponji aphan UN pen pangdak ponlo. Lasi pini nelitum sitame dak penang asong nelitum chelang pen pini Karbi Anglong along sitame kethenei akatora abang ke ilitum Karbi akhei atum mate ladak akhei barim atum a-identity abang ke pini katora thepik lason nelitum theklonglo. Lasi laso katora kethe-inei akaron abang lahelo je angtan pen aron re pen vangsi Karbi Anglong along nangdohu. Ladak alongle phelang penang latum aron re pen nangcherai pilo. Ladak beha bepar nangkeklem pen chenglok. Pini abang ke Karbi Anglong Karbi akhei atum aphan kapanongpi Sixth Schedule aron ateng pen kapanongpi thip a political rights an sitame angtan aso atum pini abang penang nangkadokhol dun laso itum chetheklonglo. Lasi pini labangso World Indigenous Peoples Day arni pen masi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, State Cabinet lapen ke India Parliament, alu kot abang ke Indian Judiciary aphan sitame nelitum kachingri pon abang lahenlo je la Autonomous Council, State Cabinet, India Parliament lapen Indian Judiciary ma sitame kheiso atum aphan keraikomji abang thu ke alangtum arjap thipvek nangji. Laso akhei atum aphan pirthe angkang along, pirthe sining ruri tik sitame laso kapedodun long klungji aron abang ke alangtum ot thip nangji pusi nelitum choningri ponlo. Lapen pini kethenei nelitum Karbi akhei atum kesung akepho abang ke nelitum alongle phelang abang ke angtan pen kevang aso atum si pini pejo pejo pen nangcherai bomlo, aron re pen dokhol bomlo. 1959 laso Mikir Hill District, laso alongle aron settlement of land, laso ateng sitame dak ke angtan aso atum longle, nam ta longle, hem ta chikim longle, dak beha bepar an ta nangklem longle, lason an aron ketok kapasu ta do. Sitame pini itum chetheklonglo, lahai aron dokok aphi tame angtan aso atum pini ladak aron re pen itum alongle phelang cherailo, reserve forest along ta aning hang aling pantap panphru pen latum dokhollo. Lasi non sitame nelitum dak pini kevang-i alamthe abang ke lahenlo, je lake 1985 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council pen jasemet Kheroni Girl High School aphan kepek pon longle chiri thomkep ra phli, labangso trace map lo mate allotment apatta kadokave dak si dolo. Sitame pini nelitum theklonglo, laso alongle along pusitame la non nelitum arjap phrok la nelitum anung along anta angtan pen kevang akhei atum si laso alongle ta aron re pen pini cheraidetlo. Lason athaksi Kopili homosti non dak nelitum adunghet dolang. Labang ke soil conservation alongle. Hala sitame aron re pen angtan pen kevang akhei atum si dak cheraidetlo. Lasi pini labangso 9 August arni si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri lethotlo je dak patta che-otdong pen Karbi atum alongle angtan pen kevang aso atum nangcherai pidet lason ta dopik. Lasi non dak Kheroni Girl High School along sitame prapjin pen ladak aron re pen kangni huba muluk atum aphan atharle nangji. Lapen ke dak Kopili homosti along Kheroni adunghet kedo soil conservation alongle along pusitame angtan pen kevang aso atum dak dohuplo, latum aphan tharle nangji. PGR, VGR pen chenglok forest land along kedo aron re pen angtan pen van nangvang van nangdo ahut, halahai angtan amuluk atum aphan tharle vek nangji pusi pini nelitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan chiningrilo, State Cabinet aphan chiningrilo, lapen India Parliament lapen ke Indian Judiciary aphan si nelitum ahin pen chiningri ponlo. Lasi kadokave labang